amo ang kuan karon magmantinir na bihon. Gaon na ka? Sulti ko niya dai sa lubos ko. Kay happy birthday ni Poro. Oh, happy. Happy birthday lagi tayo sinyen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Masayaw. Happy birthday. Happy birthday. Happy Birthday sa ang kuan. Happy birthday. Yan din. Sige sa kasawa. Happy birthday. Happy birthday. Lahat. Talas kami na langis eh. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. Kanta mo. May the Lord God bless you. Wala. Hay lagi po dai. May the Lord God, may the Lord, Happy birthday to you. may the Mantinir Lord na bihon kay umay lain. bless Tuyo you. na mo ni sa Abi po na yun ni, abi po na yun nga nagpicture, anak po din siya, pusi.